Mejuah-juah man kam kerina ngawan ni perpulungen Tuhanta Yesus Kristus. I bas kita ngurati Kata Dibata, i bas perpulungen jabu-jabunta minggu enda, ersikap kita lebe, ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu, o Tuhan, penemanindu i bas kegeluhen kami seh i bas berngi enda, igejapken kami tuhu-tuhu. Ate kami megiken kataNdu, guna banci mereken pengangkan man kami i bas si enggo irencanakenNdu. Ngerana Kam, Tuhan, kami enggo sikap megiken kataNdu. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Kata Dibata si man oratenta i bas perpulungen jabu-jabu enda ibuat i bas Keluaren bindu 35 ayat 30 seh ayat 35. Iogeken kami man banta kerina, Keluaren bindu 35 ayat 30 seh 35 bagenda nina, Tukang-tukang si beluh erbahan Kemah si Badia. Nina Musa man bangsa Israel, "Tuhan enggo milih Besalel anak Uri, kempu Hur, i bas suku Juda nari. Ia enggo idemi Dibata alu kesahna, janah enggo iberekenNa man bana kepentaren, kengasupen ras pengertin erbahan kerina barang-barang si mejilena, guna ngerancangken potongen barang si mejile, jenari erbahanca i bas emas, pirak ras tembaga nari, erbahan permata-permata ras namakenca i bas bingkena, erbahan ukir-ukiren kayu ras erbage-bage dahin si deban, erbahan barang-barang si mejilena. Man Besalel ras man Oholiab anak Ahisamah i bas merga Dan nari enggo ibereken Tuhan kengasupen ngajarken kebeluhenna ertukang man kalak si deban. Man bana duana enggo ibereken Tuhan pemeteh i bas erbage-bage dahin jadi tukang ukir ras tukang tenun si ngasup erbahan lenen halus, wol, biru, ungu, ras megara, ras uis si deban. Ia ngasup erbahan kai-kai pe, janah pentar ka pe ngerencanaken potongen barang si mejile." Seh i jenda. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, lit sada pendapat sekalak pembicara Kristen terkemuka, Ravi Zacharias, nina, "Manusia ada di bumi bukan karena kecelakaan, bukan juga karena radar waktu. Manusia sebagai imago Dei, segambar dengan Allah." Arah ungkapenna enda ituriken makana manusia enda itepa ku doni enda menam seri ras Dibata. Menam seri enda labo pengertinna secara fisik, apakah bentuk igungna, warna kulitna, bentuk kulana, bentuk ipenna ras si debanna, tapi uga gia potongen manusia secara fisik i bas erbage-bage, kerinana itepa Dibata mehuli iakapna. Ras ate Dibata arah kegeluhen manusia teridah ise ia. Dibata ncidahken arah manusia mencerminkan kehadiran Allah dalam dunia. Adi sigargari i bas bahasa Ibrani, tupung Dibata nepa doni enda ras kerina isina, ipake istilah bara. Bara enda ertina mengadakan sesuatu yang tidak ada menjadi ada. Tapi tupung Dibata nepa manusia, ipake istilah asah. Asah ertina membentuk seperti di dalam kesenian tanah liat. Jadi lit perbedaan. Tupung Dibata nepa doni enda ras isina, Ia nepasa alu make kata bara dari yang tidak ada menjadi ada, tapi i bas nepa manusia, Allah mengeluarkan seluruh daya ciptanya. Sebab e sada bentuk karya seni, e mekap manusia, enda isehkenNa i bas Ia njadiken manusia arah abu taneh nari, bage ka me manusia ncidahken dirina menam seri ras Dibata ndai, makana uga ia engkuasai ras mpekenakenna doni enda alu daya cipta si ibereken Tuhan man bana. Erlajar kita arah Keluaren bindu 35 ayat 30 seh 35, i jenda ituriken kerna tukang-tukang si beluh erbahan Kemah si Badia. Sieteh makana Kemah si Badia enda e mekap sada ingan ncidahken kerna kehadiren Dibata i tengah-tengah bangsa Israel tupung bangsa enda i bas masa nomaden. Makana i ja kenca lit kemah ibahan, i tengah-tengahna i je ibahan Kemah si Badia. Tuhan milih Besalel ras Oholiab mbangun kemah e. Besalel idemi Dibata alu kesahna, janah iberekenNa man bana kepentaren, kengasupen ras pengertin. Erbahan kerina barang-barang si mejilena guna peralaten i bas Kemah si Badia. Oholiab ibereken Tuhan kengasupen ngajarken kebeluhenna ertukang man kalak si deban. Ertina man bana duana ibereken Tuhan perlengkapen i bas membangun sada ingan, bentuk kemah gia, tapi enda memang butuh ketelitian. Erkiteken lit aturen-aturen si detail itetapken Tuhan i bas erbahan Kemah si Badia. Jadi si pertama lebe i jenda si banci sipelajari e mekap kerna perlengkapen i bas erdahin. Kekelengen ni Tuhan, adi sigargari prinsip erdahin i bas masyarakat dunia, nai nari seh asa genduari, enda terus mengalami perubahan. I bas era tahun 80-an umpamana, prinsip erdahin e mekap kerja keras guna ndatken kesuksesan. I bas tahun 90-an, la saja kerja keras, tapi pe kerja pintar. I bas era tahun 2000-an, prinsip erdahin e mekap, cintai pekerjaan Anda, kerjakan apa yang Anda cintai. Prinsip erdahin i bas doni enda seh asa genduari, mungkin melala nge enda prinsip-prinsip si mbaru. Tapi selaku anak-anak Dibata, prinsip erdahin i bas kita e mekap, ndahiken kerina dahin alu tutus, bagi kita ndahikenca man Tuhan, labo man manusia. Kolose bindu 3 ayat 23. Jadi i jenda ndai ituriken Dibata mereken kengasupen man manusia guna erlajar, guna ngangkai erbage-bage hal. Nah, arah kerina si itepa Dibata, satu-satunya ciptaan Tuhan, e mekap manusia, si ngasup ia mengolah panganna i bas si mentah menjadi masak. Situhuna memang manusia banci nge enda ipanganina pangan-pangan si matah, tapi banci ia ndatken pemeteh guna mengolah makanan menjadi lebih enak. Jadi enda lit daya cipta si kin memang kengasupen si bage rupana rehna i bas Dibata nari. Uga ia ngidah pendahin e i bas manusia ndai menjadi sarana ncidahken dirina segambar ras Dibata. Enda kerina tergantung ku bas pengertinna kerna pemeteh si lit i bas ia, enda rehna i bas Dibata nari. Besalel ras Oholiab ipilih Tuhan i bas nterem kalak Israel guna mbangun Kemah si Badia enda. Bage teremna bangsa Israel, tapi si dua enda memang ipercayaken Tuhan, si dua kalak enda. La saja isuruhna, tapi pe iperlengkapina alu kuasa Kesah Dibata, segelah tuhu-tuhu ngasup ndahiken pembangunen enda sue ras si iaturken Dibata. Ituriken ndai Besalel ibereken kepentaren, kengasupen ras pengertin erbahan kerina barang-barang si mejilena, subuk i bas merancang, bage pe erbahanca. I bas emas, pirak ras tembaga, ituriken pe erbahan permata-permata ras namakenca ku bingkena, erbahan ukiren-ukiren kayu ras erbage-bage dahin si deban. Keahlian Besalel ras Oholiab enda ipebadiaken Dibata alu namaken kesahNa i bas pusuh Besalel ras Oholiab. Segelah ngasup ia ndahiken dahin enda, ndahikenca alu badia, ras pe kerinana jadi kemulian man Tuhan. E makana ibabai ku bas kegeluhenta, siakui makana kerina kita enda lit rusur si man dahinenta tiap wari. Tapi apakah pendahin enda i bas pengertinta bahwa pendahin e hanya gelarna pendahin adi lit uang masukna? Atau pendahin enda banci sikataken pendahin erkiteken lit je status, apakah PNS, ntah kin pe wiraswasta, ntah pegawai swasta ras si debanna. Tapi harus siinget, erdahin e mekap cara manusia guna ncidahken dirina segambar ras Dibata. Nina Yesus man kalak Jahudi i bas Johanes 5 ayat 17, "BapangKu erdahin kap lalap, e maka Aku pe arus erdahin." Yesus mereken contoh makana Ia erdahin erkiteken BapaNa pe erdahin. Jadi, i bas pengertin kalak Kristen, erdahin enda e mekap mengaktualisasikan diri. Uga kita memang itepa Dibata gelah banci erguna man kalak si deban. Mereken guna ras lit ertina kita nggeluh. Enda me erdahin. Masalahna genduari e mekap, la terjeng kita ndahiken dahin, tapi uga kita ncidahken kualitas. Kualitas enda, enda membedaken kita ras manusia pada umumna i bas doni enda, i bas ndahiken dahinna. Arah Besalel ras Oholiab ndai banci kita ngidah makana Dibata mereken dahin, sekaligus berekenna perlengkapen. Perlengkapen enda e mekap keahlian. I bas ndahiken dahin ndai, gelah i bas perluna ketelitian banci enda ilakokenna alu mehuli. Lit sada pengalaman sekalak tukang mpekena payung. Jadi ceritana ia, dahinna tukang mpekena payung, ia ki rumah-ki rumah guna ndarami payung-payung si ceda gelah ipekenana. Jadi sada wari, ia ndahi sada rumah si enggo piga-piga kali ia ku rumah si puna payung. Jadi reh nina, "Apai payung-payungndu si ceda gelah kupekena?" Jadi ibereken puna rumah ndai me piga-piga payung si enggo, ya, enggo ceda, si banci denga ipekena. Jadi reh tukang payung ndai, bage me alu tutus ia sada-sadai ipekenana. Iperiksana sada-sada rusuk payung ndai alu mehuli, apai lit si man pekenan, itambahi ka alatna i je itambaina ras si debanna kerina seh dung si telu payung ndai. Jadi reh nina puna rumah, ia si puna payung ndai nina bagenda, "Engkai maka bage kal kam telitina hanya untuk masalah payung?" nina. "Lenga tentu kam jadi langganenku, ras aku pe banci saja nukur payung si mbaru." Jadi reh nina tukang payung ndai, "Aku ndahiken dahinku enda kubahan alu mehuli, alu teliti, segelah dekune payung enda ceda mulihi, bicara lit tukang payung si mpekena payung enda lanai kapna mesera mpekenasa. Enggo cukup," nina. Jadi enda sada cerita pengalaman si tuhu-tuhu banci mereken perenungen man banta bahwa kita memang erdahin, kalak pe erdahin, mungkin dengan pekerjaan yang sama, tapi kita banci memberikan sebuah perbedaan, e mekap kualitasna. Erkiteken Tuhan mperlengkapi kita, la hanya mereken dahin, tapi pe lit i je kerna kualitas kengasupen ndahikenca. E maka si peduaken, i bas ayat 34 ikataken, "Man Besalel ras man Oholiab, anak Ahisamah, i bas merga Dan nari enggo ibereken Tuhan kengasupen ngajarken kebeluhenna ertukang man kalak si deban." Nah, i jenda banci siidah maka lit hubungen pendahin si ilakoken manusia ras Tuhan, Sang Pemberi Pekerjaan. Manusia ngasup ndahiken pendahinna alu mehuli erkiteken Tuhan si mereken kengasupen si iperluken i bas pendahin e. La saja kengasupen i bas mbangun Kemah si Badia, Besalel ras Oholiab pe ibereken kengasupen ngajarkenca man kalak si deban. Engkai maka bage? Sebab la mungkin ia dua-dua ngenca ndahiken dahin enda guna membangun Kemah si Badia i tengah-tengah bangsa Israel. Jadi, i bas ngajarken kebeluhen enda pe, enda labo hal si sepele. Nterem kalak i bas doni enda, ia tuhu-tuhu kalak beluh, tuhu-tuhu kalak hebat secara sekolah formal, tapi la ia ngasup membagikenca man kalak si deban. La ia beluh ngajarkenca kai si lit i bas ia. Jadi kai gunana ia erpemeteh, tapi adi labo lit gunana man kalak si deban guna ndatken pemetehna? Tapi ternyata Oholiab ras Besalel, ia tidak menjadi orang, menjadi one man show. Ia la ncidahken kehebatenna si menonjol, tapi pe iajarkenna man kalak si deban. Alu bage, dahin ndai banci meter idungi. Dibata mereken kepentaren, kengasupen ras pengertin, banci ikataken maka teluna biak enda e mekap sada paket guna ngasup ngelai ras ndahiken dahin Tuhan si ibereken Tuhan man manusia. Jadi manusia la hanya pentar, la hanya erpemeteh, tapi pe lit kengasupen man bana i bas makeken kerina si ibereken Tuhan man bana. Sendalanen ras kuan-kuan ikataken, iman tanpa pengetahuan adalah buta, pengetahuan tanpa iman adalah lumpuh. Arah kegeluhen Besalel ras Oholiab teridah uga Dibata engkuhi geluh manusia, iberekenNa pemeteh guna ngaturken pendahinna rikut ras keperlun geluh manusia. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, bahan perpulungen jabunta minggu enda, dalam rangka kita melakukan evaluasi memanfaatkan teknologi informasi. Siakui maka ilmu pengetahuan ras teknologi enda sada bukti pemeteh si lit i bas manusia enda ulih pemere Dibata. IberekenNa kengasupen man manusia guna erbahan sarana pendukung ntah pe penampat i bas ngaturken kerina aktivitas manusia i bas doni enda. Jadi lit kengasupen menemukan erbage, erbahan erbage alat ntah pe media guna engkuhi geluh manusia. I bas perkembangenna, ilmu pengetahuan ras teknologi enda mereken melala hal-hal positif man kegeluhen manusia, tapi sekaligus negatif. Adi sisi positifna, siidah makana informasi idat alu cepat, lit media massa, media sosial, media elektronik, tersampat kal manusia ndahiken pendahinna. I bas sisi negatif, melala terjadi perubaten i bas jabu, bas masyarakat, sebab sebagian informasi si ibagiken enda e mekap informasi salah. Ncedai cara rukur bage pe kebiasaan manusia, mabai manusia i bas mental instan, lanai erjuang ras erbintuas, mengikis kebersamaan. Istilahna, yang dekat terasa jauh, yang jauh semakin dekat. Kemajuan iptek harus ikelola alu mehuli. Adi sinen ndai kerna kai si ibereken Tuhan man Oholiab ras Besalel, maka lit ibereken Tuhan pengertin, kengasupen ras kepentaren. Bage ka me manusia harusna i bas makeken teknologi, ilmu pengetahuan si enggo ialokenna. Erdahin i bas rumah, erkebaktin minggu, PJJ, PA, seh acara ngapuli pe, enda kerinana banci ilakoken i bas rumah nari, i bas masa-masa pandemi COVID-19 enda. Enda sada pertolongan kal man kita perpulungen, terlebih i bas pelayanan gereja. Enda me kemudahan-kemudahan si banci sidat arah teknologi. Tapi tetap kita metenget arah teknologi enda pe banci meneken manusia. E makana kemajuan teknologi enda mari sipakeken jadi pasu-pasu, la hanya man banta secara pribadi, tapi pe man kalak si deban. Alu bage kegeluhenta nehi sasaren si itetapken Tuhan e mekap jadi imago Dei. Tuhan si masu-masu. Amin. Ertoto kita. Ialoken kami kataNdu, Tuhan, jadi terang i bas perdalanen geluh kami, sampat kami segelah arah kegeluhen kami, kami banci ncidahken kerna kesegambaren kami ras Kam. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin.